Закәан шьаҭада иаахәаны иҵәахны имаз ахымцабџьар римырхит Аҟәа инхо 1994 шықәса рзы ииз Какулиа Роберт Рамин-иԥа. Иԥшааз акарабин аномертә дырга змамыз анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟазацәа излашьақәдыргылаз ала, азауад аҟны иҭыжьын 7,62 миллиметр иҟоу акалибр змоу Токарев аконструкциа иаҵанакуа ахалеиҵаларатә карабинуп, техникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Ахымцабџьар аԥшаареи амхреи рзы аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәеи Очамчыреи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ашьаусԥшаара аҟәшақәа русзуҩцәа. Атәылауаҩ Какулиа иганахьала ацәгьаура аилазаашьа зеиԥшроу азгәаҭаны, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.